الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته إلى يوم الدين. Iri goray hinzanta tira wane wo ra, kaŋ ga ti Al-Qawaidul Arba. Alfaga kaŋ na tira wallafi, nga no ga ti Shaykhul Islam Muhammad bun Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, rahmatan wasi'a. Kaŋ n'iri fay cawyaŋ, iri kubandi muqaddima kaŋ alfaga daaru hala ba a ga furo qawaidey din filleyaŋ. Zama tira a go ga salaŋ no ganjiyaŋ, kaŋ ganjey din i ga ni gaakasinay ni ma bay ifo ga ti shirku haqiqa, ifo ga ti shirku. Ni ma shirku bay, ni ma du ga ni boŋ wa nd'a. Ma du ga hallasi ga furo borey kaŋ yaŋ ga tawhiid fonda gana. To, qaidey din, ngey no alfaga a ga filla iri se afo-afo banda, ngey boro taaci. A se no tira i na maayo daŋ Al-Qawaidul Arba. To, hinkuna da Irkoy ba, iri ga tun no qaida sintina kaŋ alfaga a gisi iri se neewo tira ra. Banda wane kaŋ iri caw, wo-din muqaddima yaŋ no. Sohõ qaida sintina boŋ no iri ga tunu, da Irkoy subhanahu wa ta'ala ba. Alfaga ne, al-qaidatul ula, أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Qaida jina ra, alfaga a ne iri se kaŋ, أن تعلم, ni ma bay, أن الكفار, kaŋ cafarey din, kaŋ yaŋ الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam wangu. Ni ma bay kaŋ cafarey din kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam wangu din, zama Annabi na cafarey wangu, a na mushrikey din wangu. To, mushrikey din, ni ma bay kaŋ borey din day kaŋ Annabi wangu din, ni ma bay boro yaŋ no kaŋ مقرون, i ga tabbatandi, i ga kirri kaŋ بأن الله تعالى, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, هو الخالق, Irkoy ga ti takaka. Hay fo kulu kaŋ go no ga tun beena takayaŋo, ganda takayaŋo, da tuurey, da haya kulu, mushrikey din, i ga tabbatandi kaŋ Irkoy no n'i te. Ni ma wane wo bay. الرازق, mushrikey din, i ga tabbatandi kaŋ Irkoy no ga arzakandi. المدبر, mushrikey din, i ga tabbatandi kaŋ Irkoy no na hay kulu dabari. Hay kulu dabaro si kala Irkoy kambe ra. Irkoy no ga hay kulu barbare. Irkoy no ga boroyaŋ te arzakante, boroyaŋ go talka. Boroyaŋ ma bu, boroyaŋ ga funa, boroyaŋ ma jante, boroyaŋ gonda baani. Ciino ma koy, zaaro ma ka. Wane wo kulu, Irkoy kambe ra no a go, Irkoy wane no. Wane wo kulu, mushrikey din, cafarey din kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam wangu, i ga tabbatandi nda wane wo. I ga tabbatandi kaŋ أن الله هو الخالق, kaŋ Irkoy wo nga no ga ti takaka. Beena nda ganda nda hay fo kulu kaŋ takari no, kulu Irkoy wane no. Wane i ga tabbatandi nda. الرازق, I ga tabbatandi kaŋ Irkoy no ga arzakandi. Boro kaŋ du nooru, manti a carmay, manti a dibil-dibil no no nd'a. I ga bay kaŋ Irkoy no ga arzakandi. Irkoy no boro kaŋ a ga ba a ma te arzakante. Almudabbiru, i ga bay mo kaŋ, i ga tabbatandi, i ga bay kaŋ Irkoy no ga misey kulu barbare. Wane wo, mushrikey din, kaŋ Annabi n'i wangu. Mushrikey kaŋ yaŋ go Makka, cafarey din kaŋ nga nda Annabi yaŋ wangu furo i game ra din, i ga tabbatandi nda wane. Alfaga ne, wa anna dhalika, nangu kaŋ maamaaco go, wa anna dhalika, amma wane wo kulu kaŋ i ga tabbatandi nd'a, wane wo kulu kaŋ i ga kirri nda ngey bina ra, i ga bay din, lam yudkhilhum fil islam, a mana i daŋ alsilaamataray ra. I tabbatandiyaŋo kaŋ i ga tabbatandi kaŋ Irkoy ga ti takaka, Irkoy no ga misey kulu barbare, Irkoy no ga ti arzakandika. Wane wo hinne kaŋ i tabbatandi nd'a wo, a mana i daŋ alsilaamey ra, a mana i daŋ alsilaamataray windo ra. A mana i te alsilaama yaŋ, zama da i te alsilaama yaŋ, doŋ Annabi si wangu. Da wane hinne kaŋ i tabbatandi nd'a, wane hinne kaŋ i tabbatandi nd'a, da a ga hin ga i wasa no i ma te boro yaŋ kaŋ ga furo alzanna, wala boro yaŋ kaŋ yaŋ ga te hallasante yaŋ, doŋ Annabi si wangu. A se no alfaga ne kaŋ, wa anna dhalika, amma wane wo kaŋ i cimandi nd'a, i tabbatandi nd'a wo, kaŋ ga ti takaro nda arzakandiyaŋo nda misey barbaryaŋo, wane mana i daŋ alsilaamataray ra. Wane mana te sababu kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'i addiina da i alsilaamatara tabbatandi i se. Zama i mana ka alsilaamatara ra. Wo-din no alfaga ga ba nga ma ci iri se. A se no a ne iri se kaŋ, an ta'lama, ni ma bay kaŋ alkuffara, cafarey din, alladhina qatalahum Rasulullah, kaŋ Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam n'i wangu din, ni ma bay kaŋ boro yaŋ no kaŋ muqirruna anna Allaha, i ga tabbatandi, i ga kirri, i ga tabbatandi, i ga seeda kaŋ Irkoy wo huwa alkhaliqu, nga no ga ti takaka, arraziqu, nga no ga ti arzakandika, almuhyi, Irkoy no ga wi, almumit, almuhyi, Irkoy no ga funandi, almumit, Irkoy no ga wi mo. Almudabbir, Irkoy no ga bare, a ga dabari, Irkoy no ga dabari li jami'il umur, misey kulu marganta se. Wane wo i ga tabbatandi nd'a. Amma wa lam yudkhilhum fil islam. Wane hinne kaŋ i tabbatandi nd'a wo, wane yaŋ wo, a mana i daŋ alsilaamataray windo ra. Alfaga ne, wa dalilu qawluhu ta'ala, daliilo kaŋ ga wane wo tabbatandi. Daliilo kaŋ ga tabbatandi kaŋ cafarey kaŋ Annabi wangu wo, i ga tabbatandi nda kaŋ Irkoy no taka, Irkoy no ga misey barbare, Irkoy no ga wi, Irkoy no ga funandi, Irkoy no misey kulu go a kamba ra. Daliilo kaŋ ga cabe kaŋ cafarey wo i cimandi nda wane wo, amma wo-din mana i daŋ i ma furo alsilaamataray windo ra, a ne nga no ga ti Irkoy wane sanno kaŋ Irkoy ne: Qul, Annabi, ma ne cafarey din se, man yarzuqukum, may no go ga araŋ arzakandi? Minas samaa'i, ga fun beena ra. Hari ga kaŋ araŋ se araŋ ma duma, wala hari ga kaŋ araŋ se araŋ ma ŋwa, araŋ ma haŋ. May no go ga wane, may no go ga araŋ arzakandi ga fun beena ra? Wal ardi, nda laabo ra, may no go ga araŋ arzakandi laabo ra? Amman yamliku as-sam'a wal absara. May no go ga maayaŋ da diyaŋ? May no go ga may? May no go ga maayaŋ da diyaŋ may? Hala fo Annabi m'i hã, wa man yukhrijul hayya minal mayyit? May no go ga baafuna ka buuko ga? Wa yukhrijul mayyita minal hayy? May no go ga buuko mo ka baafuna ga? Wane kulu Annabi m'i hã nd'a. Wa man yudabbiru al-amra, may no go ga misey kulu barbare, misey kulu dabari ka wo, may no doŋ? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, to, annabi se, fasayaquluna Allah. Da day ni n'i hã, donc kala i ma ne ni se Irkoy. Da day ni n'i hã nda hãyaŋey wo kulu, ni n'i hã, may no go g'i arzakandi beeney ra nda ganda? May no go ga misey kulu barbare? May no go ga maayandi diyaŋ may? May no go ga baafuna ka buuko ga? May no go ga buuko ka baafuna ga? Wane wo kulu, da misey kulu dabariyaŋo, da day ni n'i hã da wane yaŋ wo kulu, to, annabi, ni ga du i do tuuyaŋ kaŋ i ga ne ni se, fasayaquluna Allah. I ga ne, Irkoy day no ga wane kulu te. Irkoy ne, to, faqul, nin annabi sallallahu alayhi wasallam, ma ne i se, afala tattaqun? Yalla araŋ si ye koyo din ga? Araŋ misey kulu, araŋ ga bay kaŋ a kambe ra no i go. Araŋ ga bay nga no ga misey kulu barbare. Ngey no ga misey kulu dabari. Ngey no taka, Irkoy no taka, Irkoy no na misey kulu may. Wane wo kulu, araŋ ga bay kaŋ Irkoy no ga hin ga te. To, ifo kaŋ araŋ si ye koyo din ga, ga hinne gana? Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri fahamandi. Wane day qaida sintin wane wo, sintinay wane, a go ga iri fahamandi no iri ma bay. Cafarey din, boro yaŋ no kaŋ yaŋ i ga tabbatandi kaŋ rububiyya Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne wane no. Da i ne tawhid rububiyya, nga no ga ti boro ma tabbatandi misey kulu dabariyaŋo, da misey kulu takariyaŋo, Irkoy wane no. Misey kulu a dabariyaŋo, da barbariyaŋey, da hay, bi maana hari zumandiyaŋ da takaray, wane wo kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne wane no. To, tawhid wane hinne, wane hinne tabbatandiyaŋ kaŋ mana boro ganji, ni go ga shirku nda Irkoy, ni go ga koy fo gana kaŋ manti Irkoy, ni go ga gaakasinay ceeci boro fo ga kaŋ manti Irkoy hinne, ni go ga faaba ceeci boro fo ga kaŋ manti Irkoy hinne, ni go ga kuri mun hay fo se kaŋ manti Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne, ni go sujudu tooru se, ni go ga ganayaŋey kulu te hay fo se. Amma ni go ga tabbatandi mo kaŋ Irkoy hinne no taka, Irkoy hinne no go misey kulu barbare, Irkoy hinne no ga hay fo kulu te, ga tun arzakandiyaŋ wala talkandiyaŋ. Wane kulu ni wo ni tabbatandi nd'a, amma ganayaŋey ni go g'i te hay fo se kaŋ manti Irkoy. To, wane si te sababu kaŋ ga naŋ ni ma te alsilaama. Wane ga ti qaida wo kaŋ a go ga ci iri se. Yaadin ga, mushrikey din kaŋ yaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam n'i wangu. Annabi, a n'i wangu kaŋ fitina nda canda-canda furo nga nda Annabi sallallahu alayhi wasallam game ra, lokaco kaŋ Annabi ka a go ga ceeyaŋo te. To, ma bay borey din manti boro yaŋ no kaŋ yaŋ i ga cafar kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala no na beena nda ganda taka. I ga bay kaŋ Irkoy no na beena nda ganda taka. I ga bay Irkoy no ga arzakandi. I ga bay Irkoy kambe ra no misey kulu go. Wane wo i ga tabbatandi nd'a. Amma way i ne no kaŋ ibaada kaŋ ga ti Irkoy hinne ganayaŋo, wiyaŋ, wala jinde kaayaŋ, wala gaakasinay ceeciyaŋ, wala faaba ceeciyaŋ, wane wo no i guna kaŋ boro fo se no ngey ga a te. Ngey si a te Irkoy hinne wo kay se, ngey ga a te no boro fo mo se. Wala ngey go ga a te no bora din se, bora ma ngey maanakasinay ga koy Irkoy ga. Wane ga ti sababo kaŋ se Annabi n'i wangu. Wane no iri hima ga faham nd'a jina. A se qaida sintina wo kaŋ a go ga iri fahamandi nooya, kaŋ tawhidu rububiyya hinne a si ni wasa ni ma te alsilaama. Da tawhidu rububiyya hinne no go no, ma bay kaŋ a ga cindi ni ga ni ma tawhidul uluhiyya tabbatandi, kaŋ ga ti ibaada kulu ma care-care Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne se. Da day ni tabbatandi kaŋ Irkoy no ga misey kulu bare, ni tabbatandi kaŋ Irkoy no taka, ni tabbatandi kaŋ Irkoy kambe ra no haya kulu go, to, ma tabbatandi mo kaŋ ganayaŋo Irkoy hinne wane no. Ni ma si a markasinandi nda hay fo ganayaŋ. Ni ma si hay fo gana a ma ni maanakasinay ga koy Irkoy ga. A'a, Irkoy hinne no ni ga gana. Ma si hay fo gana a ma ni maanakasinay ga koy Irkoy ga. Ma si ganayaŋo te mo hay fo hinne se. Irkoy hinne no ga hagu nda ganayaŋ.